Ya Habibi, ya Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikah muqarrabin. Ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, pada subuh ini kita sama-sama ditakdirkan Allah berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia. Mudah-mudahan berkumpul berjamaah dan beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Kembali dalam pertemuan kita pada subuh ini, kita kembali mengaji, sama-sama belajar akan ilmu yang difardukan oleh Allah untuk belajarnya, yaitu ilmu usuluddin, ilmu tauhid. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid daraini, amin. Kita baca dulu kitab Kifayatul Mubtadiin barang sedikit nih, nah. Sampai halaman berapa, Sahrani? Bismillah. I'tikad. Muhimmah itu kah? Muhimmahnya kah? Bismillahirrahmanirrahim. Katahui olehmu, wahai saudaraku, bahwasanya sayugianyalah kita di dalam sehat badan. Waktu sehat awak kita ini nah. Lain payat kaya ini kada apa-apa. Waktu sehat tuh. Nah. Jadi waktu sehat badan bersamaan takut dan harap, yakni takut akan murka Allah dan takut kada diterimanya segala amal kita, dan takut tidak diampuninya segala dosa-dosa kita, dan tidak diberinya rahmat lawan di kita. Nah, handaknya kita nih nang kaya ini nih takutan aja. Nah, takutan kalau dimurkai Allah, takutan kada diterimanya segala amal kita, takutan kada diampuninya segala dosa-dosa kita, kaya itu tuh aja. Takutan kalau kada diberinya rahmat lawan kita. Tetapi janganlah putus asa pula dari maharap keampunannya, maharap karidaannya, dan maharap rahmatnya. Lebih aula lagi, lebih utama lagi, handaklah selagi dalam sehat itu disertakan takut daripada harap. Nah, waktu sehat tuh nang lebih kuat itu takut daripada harap. Adapun tatkala di dalam sakit, istimewa lagi di dalam sakaratul maut, maka handaklah diberatkan harap daripada takut. Waktu handak mati itulah, nah, itu nang diharap banar adalah rahmat Tuhan. Nang paling berat tuh harap kita mun handak sakaratul maut tuh daripada takut. Dan handaklah pula kita sabar daripada sakit. Banyak-banyak baistighfar, nang lebih dahulu manyegerakan akan taubat daripada kesalahan-kesalahan kepada Allah. Minta ampun lawan sidin, maharap keampunan sidin, maharap ridha sidin, dan maharap rahmatnya sidin. Dan kita sarahakan haja diri kita nih, roh kita nini nah, kepada Allah. Lebih utama lagi semata-mata maharap rahmatnya saja. Nah, lagi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La tajtami'ani fi qalbi abdin fi misli hadzal mautini illa a'tahu Allah ma yarju wa amanahu mimma yakhafu." Tidak berhimpun oleh nang dua perkara, yaitu takut dan harap di dalam hati seseorang hamba Allah pada seumpama ini tempat, melainkan adalah diberi Allah akan barang nang diharapnya dan disejahterakan akan barang nang ditakutinya. Dan hendaklah sunyiakan hati kita daripada khawatir lintasan-lintasan dunia dan, nah, daripada khawatir cobaan daripada iblis dan khawatir daripada sakaratul maut. Maka hendaklah semata-mata sabar dari percobaan-percobaan nang demikian itu. Dan baik babagus sangkalah kepada Allah, serta jangan ada lagi kata-kata nang lain disebut selain daripada la ilaha illallah hingga akhir kalam, serta menghadirakan pula akan maknanya. Wallahu a'lam bishawab. Nah, ini nang kita sahid nih. La ilaha illallah. Bila handak udah garing tuh ngini aja nang paling nyak dipandir. Udah lagi nang banyak mandir duit, amas, motor, kabun, surat menyurat, dusa lagi. Makanya kan Nabi tu menyuruh bawasiat kalau lah sebelum kita garing tu Nabinya lebih pada 3 hari jangan kada bawasiat. Apa wasiatnya? Nyatanya wasiat hutang dulu kitaan. Nah, hutangku lawan si anu, anuku lawan si anu, janjiku lawan si anu. Tu wasiat tuh. Mbah itu ini aja lagi banyaki pandir. La ilaha illallah. Mun handak baca Quran aja, qul huwallahu ahad aja. Karena bila kita tuh baca Quran lah, waktu kita garing, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Sabanyak-banyaknya tuh, artinya kada bahabis, kada bahingga. Nah, sampai mati, insya Allah husnul khatimah matinya tuh. Nah, ayu ai kita maanuakan sadikit nang la ilaha illallah ni leh. Kemudian andakakan buhannya papan tulis ni pacang badiri guru judulnya leh. Bismillah, ayu aja, bismillah. Anu, takana tapayat hari ini sedikit leh. Banyak urang payatnya leh, banyu putih dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ada spidolnya ada kalau lah. Oh iya. Kada permanen kada kalau. Oh iya, bismillahirrahmanirrahim. Ayu nang beisi nang samalam nang ini. Nah, kada ada bagi basa. Kada ada bagiakan basa. Kawa malihat dah. Kada kawa malihat mamusut barang. Nah, apa pang? Iya, mana penting barasa nih tanah. Kawa haja pang dipusut-pusut, nah, pina licin haja han. Itu. Itulah aqaidul iman at-tafsili fi haqqillahi ta'ala. Ini aqaid iman. Nah, iktikad iman nang tafsil, nang terperinci pada hak Allah Ta'ala. Bubulik ai ka atas tuh, higanya aja pang nene. Atasnya tuh napa? Muttasifun bikulli kamalin. Artinya bersifat Allah Ta'ala dengan tiap-tiap sifat kasampurnaan. Nah, kaya itu tuh ijmalnya secara global kita wajib berkeyakinan sifat-sifat kasampurnaan Allah tuh kada babatas. Ya, nah, kada boleh kita membatasi karena sifat kasampurnaan Allah tuh kada terhingga, hanya hidin aja nang tahu. Maha suci sidin bersifat dari sifat naqais, sifat kakurangan. Salah satu nang kada cocok disambat jua mun sidin tu basifat kakurangan. Nang kaya lagu Ibit Riyagi ja. Mungkin Tuhan telah bosan. Nah, jadi nang ngaran bosan tu kadada lawan Tuhan tu sifat kakurangan. Kada boleh, nitu harus ditakwil. Nah, kalau handak diucap-ucap lagu ya kada apa-apa, cuma kada boleh sampai ke sini nah, sampai ke keyakinan. Kalau di lidah aja la baas, tapi kalau jadi kebiasaan berbahaya jua ini. Tuhan ja bisa muyak han, nah gitu tah. Makanya ngaran muyak tu sifat makhluk. Nah, nang ngaran sifat makhluk tu kada sandar diandak, kada cocok diandak lawan Tuhan. Nah, tapi kalau nang bait nang selanjutnya, napa ngarannya? Tanyakan pada rumput yang bergoyang. Nah, tu ayu ha. Suruh betakun rumput begoyang. Tapi ujungnya bagus ibu jikir tuh. Hu hu hu. Hu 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 hu. Ya kah? Nah, ini ada bunyinya. Pelajaran kita di sini nah, di nang kuning nih. Hu hu hu. Hu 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 hu. Ini nak babagusi payat nih han. Jadi kayak ini dulu dites-tes dulu han. Han bagus aja berarti nang lain isinya tuh, cuma nang ini harus ditakwil. Mungkin Tuhan telah bosan itu bukan, kada boleh dianuakan lawan di kita lah. Apalagi ranahnya dalam mengaji tauhid. Nah, jadi harus ditakwil nih ta. Jadi sifat Tuhan tuh, nah, muttasifun bikulli kamalin. Bersifat Allah Ta'ala dengan tiap-tiap sifat kasampurnaan. Nah, nang tafsil nih ini, nang taperinci nih ini, nang ijmal nih ini. Nah, ya kan gitu kah? Nah, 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 berdiri ya, nah. Biarnya sambil olahraga, olahraga kita ya lah. Ada nih nang kawa mengapit nih nih. Kawa mengapit. Ih, ada kah alatnya mengapit ikam? Mahir mengapit ja sana nih. Cucuknya ada. Hah? Oh, becucuk kah? Ay, bisa lu mencucuk ikam. Allah karim. Nya hidup ni banyak kita kurihing aja. Kada kawa kira anu. Oh, di kayunya nih, ini nah salah nih. Kasihan nih ikam mancucuk. Nah, wah. Heh. Mun nang hirang nih ini kada tahu jua mencucuk habis sama dah kada lagi aku. Nah, iya dah. Nah. Ayo situ. Buka ha, tindainya tuh kada apa-apa jua. Heeh. Mun kawa melihat dah. Udah, udah, nang kayak ini kan. Nah. Ya Allah tuh. Nah. Jadi ini sambil dilihatnya di situ kada apa-apa jua. Nah, artinya batasan cara menyimpulkan guru nih lah selama ini tuh kayak ini pang. Tapi mudah-mudahan dengan dijelasakan nang kayak ini lebih menambah kemantapan kepahaman kita. Ini tulisannya Arab Malayu nih nih, 20 sifat, ya itulah. Kenapa mati 20? Ini batasannya sampai ke sini nah. Ini ngarannya makna nang dikandung oleh la ilaha illallah ini. Isinya ya ini nih. Cuma nang 20 ini modalnya. Makanya akaid, nah, iktikad, akada, akada tuh, nah, kayak ini nah. Akada ini ngarannya ikatan nang kokoh, jaratan nang kada bepaculan lagi. Napa ngarannya? Sana nih, sampak, sampak kah? Ah, tuh sampak tuh lain deh, no. Napa nang pisit? Nah, no. Simpulan nang kokoh nih akada. Lalu iktikad ngarannya. Kenapa 20 aja? Apakah sifat Tuhan? Makanya tadi wajib kita berkeyakinan muttasifun bikulli kamalin. Allah Ta'ala itu bersifat dengan tiap-tiap sifat kesempurnaan. Dan kada tahu jumlah nang tahu sifat kesempurnaan Allah tuh hanya sidin tuh pang. Kita wajib meyakini dulu nih nih. Nah, lalu ada 20 tadi leh. Nah, akaidnya nah. Nah. Ini 20 wajib nih, nang wajib. Nang mustahil nih 20 jua lah. Nah, belalawanan. Ini wajib mustahil ini. 20 nang wajib, 20 mustahil. Ini ada dalilnya. Nah, dalilnya ada dalam Quran. Makanya kita wajib mengetahui ini. Bilanya kada tahu, ujar ulama berdosa. Nang 20 buting nih sifat nih nah. Bisa buting aja kada tahu, masih kita dihukumkan berdosa. Nah, masih dihukumakan berdosa kita mun nang 20 buting ni nah. Sebuting kada tahu misalnya, kada tahu wahdaniyat nini sifat Tuhan kada tahu. Nah, berarti selama kada mengetahui wahdaniyah nini, selama itu hukumnya berdosa orang itu. Nah, 20 nang ini wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat. Nah, jadi mun ada pulpen bagarisi ha, mun kada bisa maanuinya, mambacainya tuh. Sam'un, basarun, kalamun, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Artinya tuh di bawah tuh ada wujud, qidam dahulu, atau bahasa kampung kita, bahasa urang bahari, sadia. Nah, tahu lih sadia tuh? Sudah ada leh, ya kah? Ayu ja makanan kita ja sudah sadia jar. Napa sadia tuh? Udah ada, udah siap. Hadap nah. Ya kalo, kada nang basarang mamasak dulu. Sadia mamasang han. Sadia aja. Nah, itu. Nah, jadi nang ngaran qidam nih ya dahulu adanya kada bapamulaan, baqa. Nah, adanya kada bakasudahan, kakal ngarannya. Mukhalafah lil hawadis, berbeda dengan nang baru. Tuhan tu lain lawan makhluknya. Tuhan tu lain lawan ciptaannya. Napa lagi? Qiyamuhu binafsih, Tuhan tu badiri dengan sendirinya. Nah, sidin qiyam. Nah, berdiri binafsihi, dengan dirinya sendiri. Nah, wahdaniyah asa, kudrat kuasa, iradat napa? Menentukan tuh di situ atau bakahandak gitu tuh nah. Ilmu tahu, hayat, hayat napa? Hidup, sama mendengar, basar melihat, kalam bakata, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Tinggal menambahi aja yang, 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 yang. Gitu. Yang ku sayang itu tuh lah. Tuh yang tuh, yang kuhandaki itu kan. Nang kulihat, nang kudangar, nang kupandir, itu nah, sampai nang hidup. Nah, ini betatambahan ya ngarannya, betambah yang itu ngarannya maknawiyah. Nah, nang 20 nini dihalusi pulang turun ke bawah. Ini dipacah ngarannya nang 20 nih jadi ampat pacahannya. Ada ngarannya nafsiyah, sifat nang bahubungan dengan zat Allah. Nah, hiyal halul wajibat semalulah ma kana zat ghaira mu'allalah bi illatin. Artinya, nang ngaran sifat nafsiyah itu takrifnya hal keadaan nang wajib bagi zat selama zat itu ada, bukan dikarenakan suatu karena atau bukan disebabkan suatu sebab. Kalau pang Tuhan ada itu sebabnya ada langit, ada bumi, lalu ada. Nah, ini bedanya antara nang kadim lah, ini kadim nih, kadim lawan muhadas. Nah, kenapa? Karena muhadas ini artinya baru nih, baru. Setiap nang baharu ini adanya mustahil tanpa sabab. Nah, setiap nang muhadas, setiap nang hanyar, setiap nang baru, lain pada nang kadim, mustahil adanya tanpa sabab. Ini menurut penjelasan Hujjatul Islam Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Setiap nang muhadas, setiap nang hanyar, setiap nang baru, itu mustahil adanya tanpa sabab. Nang adanya tanpa sabab tu satu ja, nang kadim. Jadi bila nang kadim tu adanya kada bersabab. Selain pada Tuhan, samuaan bersabab. Jadi mausahi sabab tu silahkan sarani ai. Mbah dimapa anu mausahai, mausahai sabab. Nah, tapi musabbibal asbab tetaplah Allah. Allah nang menjadiakan sabab. Contoh lah, misalnya kayak kita nih, mausahai Bausahai sebuah pekerjaan nang mana menghasilkan sebuah kekayaan. Nang ngaran sugih itu sabab akibat leh. Sabab bausaha ja akibatnya sugih. Nah, nang ngaran mausahai nang sabab tadi, manjalaninya ngitu, itu dibulihakan haja. Mbah handak kita yakin ai nang penyakit tu Allah. Nah, iyalah sabab kita baubat, sabab kita, nah, Allah Rabbi, asa haus nah lagi. Anu, minum dulu. Nah, ada. Saran ikam. Itu. Habis ngambian. Ini nah, ada untuk nggak ada nih. Heh? Ampun guru pun dua leh. Ih, maka putih lawan nang anuan. Sama ai leh, adunannya pada napa? Pada galapung jua. Nah, nang guru handak itu kita belajar ini. Ketika kita menyambat Allah, sudah ham, rasap nang 20 ni sarannya. Nah, ketika kita menyambat gambung, oh, udah tuh isinya, intinya ada, ya lah. Napa lah dah? Hah? Nah, nyiurnya ada, nyiurnya ada, gula habangnya ada. Sudah kita kawa manyimpulakan nang ngaran gambung nitu. Nah, ujar sidin, ingat, nang ngaran Allah tu, iya am nang mangandung nang itu tu. Lah, paham lah? Nang bila tasambat umanya, nah, tasambat abahnya, ingat aja mulai kapala ka batis ta. Ya, ikam ingat lah. Misalnya guru nyambat ngaran bini ikam, siapa ngaran bini ikam, Butung? Hah? Fitri. Kalau ngaran bini Paat, guru tahu. Aduh, betah, kada betah kali. Fitri leh. Nah, jadi ujar guru, anu, bini ikam Fitri ini tuh kaya apa? Mudah am ikam, mulai sini, baik ke sini, sampai tahi lalatnya nang tersembunyi itu ikam pinandu, ya kah? Ya kah? Nah, itu tuh, iyalah. Ampun pian di rumah pinandu aja. Nah, bodoh ai sama. Iya am tuh. Mau lah, nah, kaya itu tuh sarannya. Artinya kita sayang tuh lawan bini, sayang lagi lawan Allah Ta'ala. Ketika kita mengucap Allah, sudah ham nang dikandung Allah ni napa? Kan simpulnya tuh kena tuh. Guru kulir badiri lagi, handak minum pang ti dulu. Allahumma sholli ala Muhammad. Tuh, tumat aja kita nih, jam 7 ampihan dah. Kena dingin nasihat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah, nang maingatakan nang spontan itu, nah, itu nang diharapakan kita nih. Nah, jadinya jadi spontan tuh lawan di kita. Ayo berdiri pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, udah kalau nanti 20 nih nang baisi bukunya. Nah, nafsiah dibagi ampat nih tapacahnya, cuma nang 20 ini jua bahan bakunya. Ujar bahasa kita, isinya nang sifatnya yang 20 ini jua nah. Nah, lalu nafsiah tapacah jadi ampat kalau. Cuma tatap nini isinya la ilaha illallah. Jadi makna nang dihandut oleh la ilaha illallah ti ini, nah, nang dihandut itu di dalam kalimat la ilaha illallah. Lain pulang iktikad, mun iktikad tu di nang sabuting ini nah. Nah, lah. Nah, di ini lebih mendetail. Ini 50 aqaidul iman. 50 aqaidul iman ini isinya ya nah, nang wajib 20, nang mustahil 20. Berarti 40 sudah nih. Ini 20 nang wajib. Mulai 21 sampai ke 40. Ini mustahil ngarannya. Nah, 41-nya nih ini isinya. 42-nya ngini isinya, 43-nya ini isinya, 44 ini, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Nah, nini ngarannya akaidul iman nang di dalam fi haqqillahi ta'ala. Ketika kita menyambat la ilaha illallah, iya nang dikandungnya ni sabarataan. Nah, sabarataan ni dikandungnya oleh ini. Ini masuk di dalam 50 i'tikad. Nang kita belajar sini kitab nih. Nah, amunnya nang ini kena nih. Ini 18 i'tikadnya. Nah, di dalam fi haqqir rasul. Di dalam haknya Rasul nih 18. Lalu Muhammadur Rasulullah ngarannya. Nah, Muhammadur, nah, 18 sifat. Maka 18 tambah 50, lalu ngarannya 68. Bilanya kita maucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, berarti jumlahnya i'tikad nang ada di dalam keyakinan kita, di dalam dua kalimat musyarrafah ini, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, berapa jumlahnya? 68 tadi. Nah, nah, nah. Ya. Nah, ya, hapus dulu sarannya. Nah, iya. Nah, ketika kita maucap la ilaha illallah. Nah, ini sakalimat, ini sakalimat, ini sakalimat, ini sakalimat, ya kah? Nah, la sabuting, ilaha sabuting, illa sabuting, Allah sabuting. Satu, dua, tiga, ampat. Muhammad Rasulullah. Ini sakalimat. Rasul sakalimat. Muhammad sakalimat. Ya kah? Nah, Muhammad sakalimat, Rasul sakalimat, Allah sakalimat. Nah, lima, enam, tujuh. Ini ngarannya kalimatnya ini tujuh. Kada kisah kebetulan nih, kada ada nih, memang sudah di dalam ketetapan Tuhan nang kaya ini. Nah, bila maucap nang ini, maucap nini dengan mukhlis, dengan ikhlas. Arti ikhlas itu murni, kada ada napa-napa selain pada, nah, selain pada Allah. Maka tujuh, tujuh nih. Tujuh nih. Nah, Fatihah leh. Nah, Fatihah dulu nah. Tujuh ayat leh. Nah, apa lagi? Kalimat ini sudah nih, nih. Nah, mbah itu awak kita kena di akhirat nang menjadi saksi, nang mempertanggungjawabkan perbuatan tujuh anggota jua. Ya kah? Nah, tujuh anggota. Mun langit tujuh, bumi tujuh, neraka tujuh, nitu lah. Anggota kita ni kena bertanggung jawab, batis, tangan, mata, muntung, talinga. Berapa dah? Batis, tangan, dua, mata, tiga, muntung, empat, talinga, lima, anam, parut, tujuh, kemaluan. Nah, ni kena nang bertanggung jawab di akhirat nih. Nah, munnya bertanggung jawab di akhirat, lawan nang ini jua nang merasakan siksa kena. Nah, siapa nang membaca nang ini dengan ikhlas, maka tujuh anggota nang bermaksiat nini nih, nah, itu diampuni oleh Allah dosa-dosa mata, dosa muntung, dosa talinga. Nah, ini nih kisah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Berarti tadi dikandungnya berapa semuaan? Sini buntung. Aduh, sah buntung ai ikam bagana aja kena anu bahalus awak. Anu, iya deh, jar guru sambil mau, guru katuju aja memusut-musut kayak ini, kada apa-apa. Nah, jadi namunnya nang tujuh kalimat ini nih rancak dibaca. Nah, lalu jadi darah daging lawan di kita, nang tujuh nang anggota kita nih jadi baandak masing-masing. Nah, misal la di batis, ilaha tangan, nah, illa dada, Allah di hati, nah, Muhammad di awak, jar dah. Nah, tinggal maandak aja nih. Nah, kalimat nang tujuh nini nih. Ini rahasia tujuh tu jurang, angka tujuh tu angka hoki, angka bauntung, nah, angka bauntung nih. Nah, angka bauntung jar. Oh, kawa tujuh, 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 tujuh. Ya kawa tah. Tujuh, tujuh, tujuh. Nah, nanti deh bulik pulang ke sini. Ini kisah nang tujuh nih, nih. Isinya tadi berapa? 68. La ilaha illallah nih sampai ke sini nah. 50. Nih, ini 18 lah. Lalu 68 jumlahnya. Ya nggak? Nah, tinggal maingatakan aja nang 50 nih napa-ngapa isinya. Ya, nang sebuting tadi. Nang jilid kedua tah. Adin ini nang separinci aja do supaya kada nyanyuk. Nyanyuk dalam arti maanuakan, jadi bulik ke sini dulu, ayo bulikakan dulu. Nafsiyah sifatnya sebuting aja sekalinya. Sifat nang berhubungan dengan zat Allah, wujud. Jadi wujud Allah kada kawa dilihat, tapi nyata di hati. Nah, kayak itu aja dah. Paham lah? Nang mana aja nih, lakian binian kah? Wujud Allah itu kada kawa dilihat oleh mata, tapi alamat tanda sidin itu ada, itu kawa disaksiakan oleh mata kita. Napa ada gunung, matahari? Mustahil gunung, matahari, bulan ada. Apa aja makhluk nang ada ini kan diulah oleh nang zat nang wujud, zat nang ada. Cuma adanya kada kawa dilihat oleh mata, tapi kawa disaksiakan oleh hati. Maka wujudullah fi zihin maujud, fil kharij gairu maujud lah. Di hati wujudullah tu ada, di luar hati kada ada. Nang ada tulisan ngarannya aja, la ilaha illallah. Cuma nang ini, nah, nang ini nang paling penting kita tuh di hati nang ini. Nah, makanya ini tuh gambar amor kalau nih. Nah, di hati ini Allah aja andaknya. Bila andaknya duit di hati ini nih, amas, misalnya intan. Nah, ini keluar Allah nih nih. Kada maunya bergana di sini. Nah, nama Tuhan nih kada mau andak sini. Nang ini-ini pang nang timbulan kena. Duit, amas, intan, macam-macam lah, perhiasan, kendaraan, nah, rumah, habis aja. Nah, lalu camuh hati nih. Nah, hati nih, ya penyakit hati itu paling lakas gara-gara nang ini nah isinya. Gara-gara dunia, dunia ini dibuat dalam hati, mau lagi kada anu, mau kada nyanya. Nah, makanya ada kalimat qalbul mu'min. Hatinya orang mukmin itu baitullah. Nah, rumahnya Allah. Jadi hati orang beriman tuh rumahnya Allah. Allah sangat cemburu kalau hati kita ini isinya lain pada sidin. Lebih cemburu daripada bebinian lawan lakinya, lebih cemburu daripada lalakian lawan bininya. Itu Allah Ta'ala bilang di hati kita tuh lain pada sidin isinya. Nah, jadi wujudullah di nah, jadi ujar guru bahari malajari, bila hati ikam ingat lawan Allah, itu ngarannya jikir hati. Nah, jikir hati itu hati ini nah ingat lawan ngaran Allah. Ini ngarannya jikir hati. Paham saran nih? Nah, lalu kita melatih tadi leh. Kita subuh ti melatih la ilaha illallah 166 kali nih, tarikat Samaniyah. Nah, la ilaha illallah 166. Lalu kita latih pulang membaca Allah, ya lah. Nah, Allah. Membaca nih kita Allah berapa? 66. Nih, napa rahasianya leh? Rahasianya nih nih. Allah, Allahnya 66. Oh. Nah, ini 77. Ada nang la ilaha illallahnya 166. Allah, Allahnya 66 nang kita baca tadi. Hu, hu, 77. Kena tambahi mun handak istighfar, astagfirullah. Nah, 100. Mbah itu salawat. Napakah salawat, napakah? Nah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, ini tarikah Samaniyah nih. Mau dibaca aja. Bila membaca hari-hari ini nih kada baampihan, arti kada baampihan mulai sidin tahu sampai mati. Ini kena orang ini diberi oleh Allah rasa majzub. Majzub tuh kayak ini sarannya, akal kita tuh, akal manusia kita ditarik oleh Tuhan, diangkat, nah, diganti oleh Tuhan dengan akal Rabbani. Artinya nang ngaran Adam Mahat, nah, Adam Mahat ini rasa kada bisi wujud jar kita tah. Nah, nang ada hanya wujud Tuhan, rasa kada bisi wujud. Rasa haja. Wujudnya deh. Cuma rasa kada bisi wujud, nah, itu. Rasa kada bisi kehendak, kena diberi Tuhan. Rasa kada bisi ilmu, diberi Tuhan. Rasa kada bisi hidup, diberi Tuhan. Rasa kada bisi sama, diberi Tuhan. Rasa kada bisi basar, diberi Tuhan. Rasa kada diberi kalam. Nah, lalu itu tuh kena rasa kada beisi ini nih. Nah, yuk, yuk, sedikit lagi. Sudah. Nah, terus. Jadi wujud nang ngaran wujudullah tuh ada di hati. Nah, di luar kada ada. Di hati ada, di luar kada ada. Lalu I love you tuh Allah dalamnya. Nah, ada ini kada ada am nah. Ini salbiyah. Salbiyah ini disebut sifat kasampurnaan, sifat kamal lah, sifat jalal, sifat salbiyah. Makanya makna salbiyah itu menolak, meniadakan sesuatu nang kada layak kepada Allah. Jadi yang apa nang kada cocok disandarakan lawan Tuhan tu ditolak oleh sifat nang lima ini nah. Kidam. Ayo, pabila aja Tuhan ada, ditolak oleh kidam. Karena inya udah ada bedahulu, kada ada lagi ada pertanyaan di hati tuh. Lah, dalam pemikiran pabila Tuhan ada, kada ada nih tuh. Lanyap tuh. Nah, karena inya bersifat kidam. Kayapa yo mun sudah kadadaan lagi kena makhluk kiamat, barataan matian, barataan, sabarataan nang banyawa habis, kadada nang ada, sidin aja lagi jar. Nah, habis jua aja sidin kena. Kada, sidin baka, tidak ada akhirnya, kada bapanghujung Tuhan. Mukhalafah lil hawadis. Nah, Tuhan kada sama dengan ciptaannya kalau tah. Nah, kemudian wahdaniyah asa, tidak berbilang. Nah, ini sifat salbiyah, sifat nang menolak anggapan nang kada cocok disandarakan lawan Tuhan. Maka ini sifat kesempurnaan. Fi zihin ghairu maujud, fil kharij ghairu maujud. Di hati kadada, di luar kadada jua. Ya. Bahwa ini hanya penolakan. Tadi ini sifat kamalnya Tuhan. Nah, lalu menolak anggapan-anggapan yang kada layak. Kenapa harus ditulisakan salbiyah? Karena dengan ini kita orang awam tuh mudah memahami. Nah, mudah memahami. Nah, lalu sifat ma'ani. Pulang nang ketiga sifatnya sifat ma'ani. Jadi nang 22 nang wajib nini dipacah menjadi empat sifat lawan isinya masing-masing. Oh, sifat ma'ani, cuma harus tahu dulu bila nafsiyah napa maknanya. Lalu makna nafsiyah ini isi sifat nafsiyah sebuting aja wujud. Makna salbiyah ya ini ta'rif salbiyah, isi sifat salbiyah iya nang lima nini. Nah, kemudian pulang ma'ani. Ma'ani ini apa? Sifat nang dapat digambarkan, nah, oleh akal pikiran manusia. Nang sifat tujuh nini nah, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ini sifat nang dapat digambarkan oleh akal manusia. Kenapa? Lantaran dapat, napa? Lantaran dapat dibuktikan oleh panca indra. Maka sifat ma'ani ini fi zihin maujud, fil kharij maujud. Di hati ada, di luar ada. Karena kawa dibuktiakan oleh panca indra nang tujuh sifat ni nah. Nah, jadi di luar ada, di hati ada. Lalu di sini Amur pulang, betulisan Allah pulang ada. Nah, Allah di luar, Allah jua nah tulisannya, yalah. Nah, langit ulahan Allah. Ini tandanya inya bersifat kudrat, ya lah. Tuh kelihatan ininya. Nah, imbah itu maknawiyah pulang. Nah, maknawiyah ini qadirun, muridun, alimun, hayyun, samiun, basirun, mutakalimun. Kenapa mati ada tulisan habang? Habang nih. Mutu qabla an tamutu, matilah ikam sebelum ikam bujur-bujur mati. Nah, sekarang analogi sederhana guru memadahkan. Kita tuh sembahyang kifayah. Sembahyang kifayah. Ini kita sembahyang kifayah. Di hadapan kita nih napa ngarannya? Mayit. Nah, jadi nang menyembahyangakan ni nang mati kah nang hidup kah? Nah, ini nah. Allah kan berfirman nih. Ini firman Allah nah. Nah, kita hapus dulu. Ini kalau nah Allah ni menyuruh kayak ini lawan Nabi, kenapa kita umat Nabi ini kada mau meumpati? Hai. Dijilat kah? Jadi bila babunyi itu ja karing ngarannya. Bila babunyi karing leh. Karikot, karikot. Nah. Nah. Innaka mayyitun wa innahum Ikam Muhammad ai mayit. Ni Tuhan nyuruh nih. Innaka may. Nah, sekarang jadi pertanyaan lawan kita. Ketika kita menyembahyangakan, nang kita sembahyangakan ni mayit kah lain? Mayit. Maka kita disuruh jadi mayit. Wa innahum lamayit. Mereka tuh barataan mayit jua. Berarti lain pada Nabi, kita umat Nabi mayit jua mestinya. Kita tuh menganggap diri kita mayit. Lalu nang menyembahyangakan ni nang mati kah nang hidup kah? Jadi nang hayun sekalinya. Leh. Nah, nang hayun ini nah nang menyembahyangakan, yalah, nang hidup ni nang menyembahyangakan. Berarti ketika kita sembahyang, ni siapa nang sembahyang nih? Nang ikam hidup kah? Maka disuruh mati deh. Yalah. Ya. Inya nang nyaman tuh mbah anu hidup, mbah anu mah. Ya. Ya kah? Mbah anu hidup, mbah anu mah. Mbah hidup tarus-tarusan kada bagus jua kalau ngalih jua jalan, jalan, jalan ini tuh nah. Mun mati tarus-tarusan jua. Tahu. Wah, jam 7 dah, kada aku dilanjutakan lagi masalah ni. Ayo kita bapandir hidup mati ni dulu lah. Cuma nang demi itu tuh, jadilah mayit, jangan jadi hayun. Karena hayun tuh sifat Tuhan nah. Ya leh? Ya kah? Dari 20 sifat ni ada kada hayun? Lalu kita nini jadi lalawan. Ini kayak ini nah. Ini di buku nang kedua nih di sini. Nah, ini ada nang wajib kalau ini 20, nang mustahil. Nah, lalawanan sifat Tuhan nih ya sifat kita kaya itu nah. Andak sifat kita di sini mulai di nang 21 nih sampai ke 40 nih nah. Ini ampun kita, ini sifat kita nih nih. Kalau Tuhan ada, kita kadada. Ya kah? Kalau Tuhan baka, kita nang hudus, kita nang baharu. Itu ampun kita nih. Lalu di sini adalah kalau ini sifat Tuhan hayyun kalau berarti napa? Lawanannya mayit. Nah, berarti mayit ini sifat kita. Kalau kita baisi sifat hidup, Tuhan hidup, tadua nang hidup. Kamana ikam andak tauhid? Lalu saumuran kada pinandu lawan Tuhan nang hidup. Lalu mahayal haja baibadah, unda ni hidup, Tuhan hidup, kamana unda ni sembahyang? Paham lah? Hah? Ini pentingnya belajar tauhid. Jadi seorang hidup, Tuhan hidup, kamana menyembah nang hidup? Maka jar Tuhan, ikam kusuruh mayit. Ikam tu mayit, mereka tu mayit barataan. Nang hidup tu aku aja. Berarti nang sembahyang. Nah, ikam tu kuapakan? Mayit, ujar si pamandian, batiharap, ditiharapakannya, tatiharap, didudukakannya, duduk, ditapihinya, tatapihi, ditelanjanginya, tatilanjang, tasarah nang hidup ai. Kaitu kita lawan Tuhan, basarah sabigian lawan Allah. Jangan saurang handak kaini, Tuhan handak kaini, kada mau jadi ini tuh. Wallahu alam bisawab. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapa kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat, ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, di dalam beramal ibadah kepada-Mu, di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Matikan kami dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya.